Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salam. Hayya 'alas salam. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahil mukawwirul laila wa 'alan nahar wa mukawwirun nahar 'alal lail ja'ilul laila sakana wasyamsa wal qamara husbana dzalika taqdirul azizil hakim. Ahmaduhu subhana ala ni'amihil mutawaliyat wa khairatuhu muta'akibat. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika rabbul ardi was samawat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamullahu bihi nubuwat war risalat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala fis sirri wa alaniyah wa'lamu anna Allah azza wa jalla amarana bidzalik haitsu qala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa hadhihi taqwa wasiyatul ladzina min qablina. Qala Allah ta'ala walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Sanglit iwan puji tuput pa Allah subhanahu wa ta'ala. Itukbal na tu in pagsarang sukul iwan pamuji sa taud-taud kaniya sinyari kita niudihilan waktu biusan pangumulan hasupaya makapag-ibadat kaniya. Sabab muna-muna in waktu ini nikmat sa lagu-lagu dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala paipon niya dahing hasabab yatto subay na to ini ayaran palihalaon usalon siya hay kakusog sim pag-ibadat iwan pag ini tag-ipon matto pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummatal Islam, bunal tuudin waktu. Ini nikmat sa lagu-lagu dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala.
ang kanay magbabahasa atasan makapamong. Hakanila dugaing agama in waktu long niya kanila bihan biya sinamuin halga sin bulawan. Makagaos sila umian long niya time is gold. Bima na in waktu hapangatud nila. Inamuin waktu ini biya siya halga sin bulawan. Ang pahapangatud sin Islam in waktu bukun sadja halga sin bulawan lawi pa rin dito. Long sin magbabahasa al waktul hayat. In waktu long niya hayatun amunain kabuhi sin manusia di hadunya. Bihat tu kahalga in waktu rikatu taniyo. Sababin waktu ini amunain kabuhi na tu. Dihilan kita ni waktu mabuhi di hadunya. Subay ini ikarihil na tu bang biadinin kalaguan niya. Sababin Nabi sallallahu alaihi wasallam biandaan niya kita ni hadis niya. Magkulang maglabi lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tazulu kadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an arba' an umrihi fima afna. Aw kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di lang niya bihan hikatikang pa inamuin uno siki sinamuin ipun haadlaw kiyama sahingga syari maasubo muna upat parakala muna pangasubundi in pangumulan niya banghawno niya amuin hati niya iusal. Bimana kabuhi mo waktu mo di hadunya bang piyakain mo piyakay, iban piyakain mo iusal. Bunal to din waktu mahal ka pahadarat sin Allah Ta'ala. Intanda niya siyapahan niya lom sin Quran. Wal asri, innal insana lafi khusr. Simapa siya pa waktu. Ang kaibanan long niya haayat na sabot. Wallayli idha yagsha, wan nahari idha tajalla. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala simapa siya haadlaw. Iban sindum, tanda, wairoon nakasapahan dugang sin Allah sabab siyara in pagsasapahan na to, bima nawang siya simapa hakapiapan jari niya, manunjukin ini sa lagu-lagu hadarat niya. Dahil nga sababet to mga palangguhan haagama Islam, nakalando in halga sin waktu, sumagawa, hangkan na ini, nakalando day sabi na mo in sapat niya, hangkan na ini diaak kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paparihalaon siya, hasupaya siya rin maupas, hasupaya siya ini masayang, hasupaya siya rin amuin kasuran sinamuin hinang, atawakan malawa sadya, kya butangan mo siya sin hinang bukon, pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mo kitaon inadlaw, lang batan sin magbabahasa syair, apabila long niya dumatong na inadlaw yan, tanto, hati niya di na yan magbalik, di na siya magbalik, biya sinamuin, adlaw ini. Inadlaw ini, Jumaat, bukon na siya biya sin Jumaat, susungon. Nalong niya hinang nakaw sinamuin, hinang mo, hadlaw yan. Tartantuin yan, sumaksi kay mo hadlaw kiyama. Sumagawa bangkaw nagmaksiat, tartantuin yan long niya, amo na yanin sababan, hikaazab mo, iban siksa mo, haadlaw kiyama. Palangguan haagama Islam, intanda sin kasapat sin waktu na to bihaon, kano ra, biya sin Jumaat, limabay, biyaon Jumaat na isab. Kano ra nagramadan, susungon ini pila bulan dakuman, misan yanon, di na mabutang kabulan, awang kabulan dakuman, puasa na isab, bang mayan kita niyo pahabuton, sin Allah Ta'ala pa bulan Ramadan. Sabab sing kasapat sin waktu, kano ra kita nag-graduate, kano ra kita naghinang, nag-retired na kita, kano ra kita nag-retired, biyaon malaas na, kano ra kita nag-asawa, biyaon aon na anak ta, aon na apo ta. So unoin waktu, insapat niya bang muri siya sa gaon,
Di kau sumaut huminang sin ibadat. Iban pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno na sadjain jumatu. Bang kawasubuhun sin Allah ta'ala biya sin hadis. Sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kaina. Iunumu in waktu muriha dunya. In Nabiyon lano alaihi salam. In siya in pinakamahaba umul. Bimakna mahaba umul, mahaba waktu riha dunya. Kaya riwayat atwalul anbiya'i umran. Siya in nakalando in uno, in haba sinamu in ini umul niya. Pila in umul niya, miabot siya hang 1,000 tahun. Ang 1,000 tahun siya di hadunya, subhanallah. Inlugay sin Nabiullah no. Hawak tuman si mo kimalakal maut kaniya. Iya subun yan Nabiullah no. Ya kaulong niya mahaba umul di hadunya. Unuin kya na naman mo uno biya di ini namuin parasahan mo di hadunya. Laong niya mga 2 malaikat amuin kumawa sin nyawa niya. Laong niya indun niya kya bakan ko. Insapat long niya sin waktu niya. Biya da sin hambuk bay. 2 lawang sumud kau ri hambuk lawang gumara ko magtirit to hambuk lawang subhanallah. Biya tunin hawa sin umul. Biya tunin hawa sin tahun niya ri hadunya. Kaya na naman niya indun niya. Hangkaray datoy siya rin di hadunya subhanallah. Hangkaray din waktu na to di. Hangkaray din namuin oras na to di. Hangkan na subay na to parihalaonin waktu. Sabab biyandaan kita niyo sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daing hamang amano siya. Amuin kaya pahil-pahil nila. Iban naliliga pa sila. Iban nalugi sila rin dun haparakala 2 yaon. Uno lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas. As-sihhatu wal farag. Aw kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. 2 lang niya nikmat. Dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pahil-pahil iban kaya pasaran sin manusia. Unuin 2 ini amo nalong ngayon waktu amuin kasannang nila. Waktu farag. Bukon sila busy. Bimakna waktu. Iban sinamuin sehat nila. Iban sinamuin kalasig sinamuin ginhawabaran nila. Pahil-pahil hauno. Wala nila pilapan atau akan biutangan sin pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mo kita uning kahalan ta, nakafocus kita riha dunya katan. Na priority tayo dunya. Agad di magtug pagtalian bang unin ni kausahan niya. Agad di na makatug. Iban di na maghali hadlaw. Hapag priority sin dunya. Bang biya di ini ni kasambo niya riha dunya. Sibu dah. Hinang mangi iban hinang marayaw. Atat kala wayrun den duning ka-ikhlas bang tungod pa hinang marayaw. Nalugi siya. Sabab bang mo kitaon in pag-usahay ni ibadat sa bang way rito yung ka-ikhlas hasabab sin pag-usaha mo nalawa yung pag-ibadat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala mau pa si mga waktu yato. Pila rin ha mga manusia nag-focus sa profession nila, nag-focus sa hinang nila, kaya lupahan nila in kawajiban nila in waktu nila po Allah subhanahu wa ta'ala. In waktu amun huminang ibadat, tumumtum po Allah subhanahu wa ta'ala, na hinang priority in dunya, nalawa in priority sin amun hadlaw akhirah. Ang penagi sin Allah subhanahu wa ta'ala, walal akhiratu khairu wa abqa. Bunnal tudlawi in dayaw sin akhirat, laing sin dendiha dunya. Palangon haa ma Islam. In masakit pa di hapag usaha priority nila hadunya. Iubos nila in waktu nila. Sambil usaha hiaram sin Allah Ta'ala. Hinang nila. Sabab sin kahalga sin dunya di kanila. Nin waktu yato asubuhon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palanggungan haa ma Islam.
Diha ini ang kanalong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, igtanim khamsan qabla khams, faraga ka qabla syuglik. Daing hama nga piyasaot-saot ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inamuin waktu sinamuin di tahadunya huminang sin ibadat hadi pa dumatunging kabisi. Daing hama nga waktu ya to piyasaot-saot ka to. Iban waktu amuin yari pa yung pangumulan ka to. Amuin ipasaot sin Allah hari pa dumatungin amuin kamatay na to. Bang mo kitaon subhanallah yung kabataan tabihaon. In waktu nila yaon sadya cellphone. Pila jam yaon hangka jam, 2 jam sambil pa 4 jam. Before matug yaon da cellphone. Sa in pagbasa sing Quran kaya lupahan. In pagjikir kaya lupahan. Diungo gimbang wera timindog si mambahayang. Sa yaon da kulangan, yaon halingkuran, yaon in waktu nila cellphone katan. In kaiwanan kato isab maas, subhanallah. Hakapahil-pahil tasin pag-akhirat. Dumatungin waktu sambahayang wayra kato. Dumatungin amuin aon, ni kagaos mo. Tumawang ka papaggahi mo. Wayrunda. Piyahil-pahil mo. Priority mo in dunya mo. In kaiwanan nagpahil-pahil. Malay ta sambahayang. In kaiwanan di natod sumambayang. Subhanallah. Di mo wayron kaingat. Wayron hialgaan nila in waktu nila riha dunya hapag hinang ibadat. Murah-murahan mga palangguhan haaga ma Islam. Bangmayan kita niyo taufikan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin mahipo na to in waktu na to. Papagjikir, papagibadat, iban papagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Palanggungan haaga ma Islam. Bukun mangiin mabisi kita riha dunya maglawag sin napaka. Sabab deng hambuk de sabat tu kawajiban tama itong siya ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawain mangilang din di. Kaya lupahan mo, inadlaw mo. Amuin butangan mo siya simpag ibadat sa lagu-lagu kawajiban mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Waingi niya mag-school. Waingi niya mag-usaha. Waingi niya maghinang. Sumagawa tumtuma in waktu mo. Patuhan mo Rabbul Alamin. Bangkaw professional, usalain hinang mo hikakusog mo pag-ibadat pa Allah. Bangkaw timo yung himinang sinihinangon ha opis. Ayaw mo kalupahi. In kawajiban mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab katuy kuno doon na dya ka ha opis. Huminang sin mga dahihinangon hasupaya ka kagadzihan. Kaya lupahan ming kawajiban mo pa Allah ta'ala ikaw nin sa lugi-lugi manusia. Atawakan nag-usaha. Nagbati sin lapit adlaw sambil nasadya, tumunganin dum, yaon ko masin nag-aayura sin barang mo, sin usaha mo, sa kialupahan mo in sumujud patuhan mo Rabbul Alamin, amin nagdihil kay mo sin pag-usaha mo. Amoy atin mangi. Damik yan in kabataan, waysa niya mag-usal kita sin kaselpon-selpunan, bangmayan hihinang ta, unin kawajiban ta patuhan ta Rahman. Palangguan haaga ma Islam. Biya na sinsambat, Nabiyul Lano alayhi salam, hangkaray da kita riha dunya. Pila hangkaray da. Bangtay niri sa uton. Hipaghinang, hipagtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hipagtaat kaniya, dumatunging kasusun.
haadlaw kiyama, amuin mangayo kita po Allah pangman kita makabalik maripa dunya, sumagawa wayroon nari na kita pabalikon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kabtangan Ibni Mas'ud radhiyallahu langya, ma nadimtu ala syai'in nadma ala yaumin gharabatis syams samsuhu nakasa alaihi fihi ajli walam yazid fihi amali. Lalim di Mas'ud hambuk sahaba, in mga sahabat subhanallah, sila in sarayaw-rayaw sampurna in pamarat sa po Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa bang mo kitaon, nakalanduin kahalga sin akhirat kanila. Mahalga day sa bindunya kanila, sumagawa nakalabi, in kahalga sin akhirat kanila. Long niya wayroon pagsusun, jumatulong niya kaku, hambuk adlaw, sa lagu-lagu long niya pagsusun ko, amuin lumugob na sa dyan suka sinambuk adlaw yaon. Ubus long niya kaya hilangan na in ajal ko. Sabab atat kala lumugom na in suka, tumtumon mo, himaw po na tuanin umul na to. Masusain Ibnu Mas'ud, pag-evaluate niya, long niya yat tunay sabli mo guminso ka, himaw po na sabing pangumulan ko, sumagawa lang yan amal ibadat ko, wayroon lang niya si musong. Tuan, ibadatin lilista nila adlaw-adlaw. Bangin ka to in paglista ta usaha ta. Iban sin kabuhianan tariha dunya. In mga sahaba biya din in pagpataod nila sin pagtaat nila po Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil in pag-usaha nila tumahinang pagtaat. Kaikhlas sin Allah, imusaha sin halal, timabarro sin pag-usaha, timabang. Sumagawa bihat to na, maon pa yung pagsusun nila. Sabab sin kulang pen nahinang nila haadlaw yaon subhanallah. Ingkato, malate magsambayang okay ra. Di makasambayang okay ra. Umusaharam okay ra. Di magtaubat okay ra. Magmasiyat okay ra. Waktu naupas okay ra. Subhanallah. Pagsayo mo yato nakitalom sing kubol, wayron na mahinang ta. Sahabat, in priority nila yung dunya ay akhirah. Hinang nila yung dunya, hikakusog sin pagtaat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan mga palanguhan haagama Islam. Papanjarihon kita niyo sin Allah ta'ala. Amon hibutang niya, inamuin pangatayan na to. Patubuon niya halong sin pangatayan na to. Habalong bigi jantong na to, in sumub kita ni mag-ibadat, magtaat pa Allah. Iban mausal na to in waktu na to katan, hapag zikir, hapag taat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa dammir a'da'aka wa a'da'ad-din. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musharrifal qulub syarrif qulubana ila ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ilan nari masirana waj'alil jannata hiya darana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wadkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا سووا صفوفكم اعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.